Whatalo whatu ai ropotea. Wale nganga whaaloalo mo le whaafitai fo i ono o le teimi o whaavano mai. Tā te toi whaasoa ai. I le lakapi. Ai mai se o se mata upu tā ua na tūlai mai. Ia, e mawhai o na mai iei le tō wha ma le moe na ua fionga. Ma lole sa i fumanuia. Fio mai e le porokalame o le manawa o ngā luenga. Ia ma le nganga ifo whaiva o le atunu. Ia, fia ho i whātalo whātu na ua fionga sa a lei a tawa. Ia, o na ua fionga ho i sa vea. Ia whapea ho i ona fia whātalo whātu na pa ia man manu sa moa lo whaafonga mai le neitu la le fias. Ma lo lava so i fu maua ma le langi mai lo. Fionga. Ma lo whaafitai o wawai atu le i lo la le mai ma. O lo la ei. Ia, mai se fo le background. O tu o le nai tu mai ei lau pele ia ula. Ia ma le afafine. Wawai lai le tā ua tele o le background. O whakua leo o Benani. I talo whai a Amelia. A whakua leo a vui. Ia, ma lo whaafitai ese le tā ua. A lea. I. Sira foi lea. Ka kia ia wa fer ka ava sias. Ia, le nala. Le nei, whapu mo sa man biel nei aso. Ia tiute ma whai walo filima. Sa whianga lei fo ma laua fionga. Ia, ai, e tā ua ia te au lenga. Wa umatu le tā porokalame. Wa toi titi o lunga le valu sifuru afe. Tangata mai moa. I le whaalongolongo ma le tā ua ia i lato. O le savalinga ma le amatanga na fuafua mai ai. Ia le uni la kapia au kilani Samoa. Amata mai la le nata imisa i o mai i le so. Ai te ua wha te ia au i se mea na tupu le vai asa na se ima vai atu nei. Lea la ua o ia ai ia le loto i whale. Ai le na o le la kapia au kilani Samoa. Ua wha pena fo i o na afia ai. Ma le wha malu tele, ma le itu tino tele. O le Auckland Rugby, ia whapena fo le New Zealand Rugby. Au tele i loa pe i so marmalama anga. I le mata upu na whai ona o lea o te marmalama sa ele i ai lau o fionga i le malai ma le teimi na tūra i mai lea whawhitau. Ai la utau whaalongo, whaasa o mai au pe ase. O se tasi o rei, na ia whao o lima matu ia lava le tui na la vea ai se lau whalia o se toi ina palangi. Ma matua i a awhia ilo na soifua. Ai, o lea lau o whaarangolongo atu nei. Ma o whia i lofo i lau a fionga. A o ani mata upu, sa tutupu whapene i lau tau vai tau. Lau le ta ua, ona o le manu, inu u mafio anga. Langa e te leo, so tanga i e iafio anga reo mai i tanga te fai me vale tu la i mai. Ai tātou e fo i lo vai tau. I li mea sa tupu mai fo i ana whape i o na fo ia. Ma soalau pule ia tu ai ngā whawhita haudin tu la i mai. I le whao o lima. Mea leo le whao o lima or violence within that scope. Ma no whaftai sa vea. Wa o kere uji iei vesko nga i le malai ke misa faki war ka longa no sa i wi ngisi ko ko mi fale ai nga foi ma ko fanga ko yo ya ma ko foi ai nga ai no mo wakala i la sa mo fake ia foi lo kanga ka mo ba vai ku no Facebook ia wa tawa ia me fa makaranga ma reaka ma me umole por kami sanga resko nga sa la ngonga fa ngo ke vai foi ba loko nga po sa o e me fai o le ale ku ranga o ye ma o ye fa pere ge ka misang o me le ka ka ku le ka ka ku o ke ka kongo e ka ko fo yes kemi ai mo le fa facili i kemi fo e de fai mo fiele a minga le amakanga me se la ver kemi nga a makamai ai le kamisanga o rahu pea o ia o kilangi sa mo pea o kalkala ku ke niu kea nga o ka ngoa lo e komiki ia faise kamisanga ia ma popo ai ia alo makamfanga o sa mo
ma mai whaakasi sa mo kong iyo mai ala ko e whaila ko kamisanga. Sa ke e hafo ingisi. Sa i fo ia paupuanga ngā mai e kia i le mea leo le pisa o ngu uma. Sa re fo ia ia lo mangaku fo ile i hao ngā se kaupua ma se hao ngā se kaimi. Wa mau ai lea vangoa. Wa mau fo i kaimi so ka e kwa le council. Mau i kaimi so ka e kwa o ke langi. Wa mau fo i lea vangoa e whai inga whaku langa se mea e o mai e ia lo whango. Sa mo pe o ngā karakara ku kaimi o kea. Ai te whingo fie. Na pisa angu ki le kamisanga mo mua. Se le ia whainga se la furi. Le ma se a whainga se la furi. Na pisa, ka ofi, uma, ere ka ofi a kamisanga nga wha wau, a kamisanga ngō langa i ele aunga, ma le wha moe moe, i le mea lae, mga o ia lo ngi fo ka whakau waa ma, malu fo i o komiki sa i ere ngā vai keimi. La i ere mako aim la i mboa se mea e whakaskasi mo ia. Sa le whengo fia, sa i e fo i aunga kura i mai, a onga rongu fesiri. Wa umanga kusi e kura fongo. Ye kura fongo na ye ai se kama ka alo se au po se au e whakupuangi wharavlave whakupuangi vevesi. Ai a maku ia se ka alonga o ye se kama ka alo a ia. Se mea e kura mai kongo kamisanga. Laua ye whai unga e maro lo a kore. Wa kupu whawhia fo e kaimi o lo kaimi. E lei i whapeanga ngā mo e ane mea ngā. Pe aso la van kupuai o la so nga fongo komiki o la so nga fa ki ngoi e lem fain ka ko ku la fo ia ku ranga fa penge wa o le me nga la ti vai mai o ke rang o le ar ka ko me le la fai o le ar ku ranga la ka ko fa ki ngoi o le ar ka ko pui mai ave la fo di a le ar ma man le a ho ile le sefe o le laukele o le community wa all what we're doing is all about the community. It's all for community. Wala ba tingo or community le ka ke ga roe. Ka ke le ngakala fa kingo kamisanga. Ai fa kingo fo de ka ko pui o la fori, ka ko pui de community, ka pui ka le de yo kanga. Mongi lava le o lo mo ai ke ko fa le anga o. Ai a fa inga fo ia ngisi o community la ve vengi be fa pengi. E de fa ngo fira de mesa ma ko ngan roe ai. E pui fa kingo kamisanga pui la fodi pui le va o ke nang sa mo o ke langi rugby union pui the community ya ungi a fa inga sesi e va ai me umala asa ye au sa fa le kong sa fa kingo kai mi lavanga e dei alo ape pa moea fo ia mai o le winga sa ranga lo fionga ila i lupotea o le aso na tupu o le mea o le aso fo le sa ili fofoa ia ele toi tu ina tu se o le aso Malaysia aso ta ua le na o le fofoa la mea la vele teimi la vele tasi ina ia mau ai fo le nofo file mu awa ta fefe e o lona winga wai lunga fo o le media social media ma le mainstream media o le a toso fa ta tu fo le ngo sa moa ai masela o le alofa ile Auckland Samoan Rugby Union. Awa, o le mea moni le nao le lao ni iai, watu lau fionga ile sa avema plestene o le tatu asosi. O mea ngā leo i ngai wa o le soa kembianga le lai le audi. Ngā video koe le Herald fia mau se wha makalanga. Ia o ka kikiro a ka uro o la le Herald. Ia lena. Ia. Wo lo ia markala ale foi le sui le Herald ka video. O ia New Zealand Rugby Union le maka upu. Ia so kali la ka ko ia o ke langi e kali ngai lo ia New Zealand Rugby Union. Fai mai la New Zealand Rugby Union e pena ko uma ra kang e pena ko uma se la ko advice ia o ke langi. Ia nga mai foi le kala o ke langi ia ka ko warngi o mar ke bingi. Le mo wa ore a hui o ke le ngar fa fikauri de ku mai o ke le ngar fa fikauri de ku lai mai o le safety o la fori ma le safety o community ia o le o le a foi o le foi ko mo kala se ke mi la kamai ya o ma ko fa sa la vale avai o i o le ia le me sa ka ko
Kua ye ka ma fa ka longa ka ko e ai ma fa ia se ka ko ava mangai la foli ma ka ko ua fa ka langa mo ko fa sa ma ngo langa ua ave se e fo ye el ka ko community o ka ko au ia me fa ye pa ki ua fa ye vanga ka de level po meno me nga sa de ka ka wanga kupu me nga sa ka wanga pa ai fa le ma pui fa le wala ia kula fongo wai o ele ma fa kako suia kula fongo muisila ele fa kako aloi kula fongo kula fongo kula fongo po ia kako ale Auckland Samoa Rugby Union wa leva nga pasia wa leva tu sia wa leva foi nga vasil sida ia kako lo ia sa ia nga vai kaimi ma kui ia ma ave de skala o manga kula fongo o me ala kula mai ele se alo ele se ko su nga fai wa nga lawa ye ko nga uma le karonga pongo ia le ponga le pot por komiki vai ia le ponga fai unga kini vai o le kalau ka ki kura fongo ele se me ko fai malo talo fai o te lo foi o ia se la ngona fa no i la wa fionga ele masalumia le na vai nga ona e o mai i lo taimi malolo o lo alu pe lo wanganga ia fatasi ai malau lango ia i latou lo tula i mai le foi le taimi nei po komiti fa foi ina ia le lei ma fa foi ia le fatou tengo o le si me taua ia ele ngata ilea sa e tapu ia ma fa pena na fa fai lele ia so tanga le lei ma pulenga fa i tu malo local city council lea o va ai o manei ia no fanga lo ia paka ai mai se o a onga no fanga foi tele ia o le fuane ia pe fa pe mai nei ia o stasi le nei o tapu o le a la foi mai ai ia se sala ia tatou o le ale toi fa nga ina ni malai o so ni malai fa ko ka longa mal ko ka misanga o le fa le ton o le o ne ia lo fionga le ila ai lo o kari aku le ya tau ale o puranga da wai already o pe al malaya lo kerang Samoa yo o popaso lo ako le council e kaimi ngai male umi fa nga ye lo Auckland Samoa e re ko ero ke a se si fa kulanga mai fo lava kai sa ke re afo ya ka wa nga mo fi nga ma ya o ko mai ka ko pa wa mea anga o ka sanga lo ngo le la a makar kamisanga le aso le kai uma ai be ko ka fa ngoi ya lo uma nga ya ka ko ngoi i o le malale aure ai aku la i mai ngai le me ngai ai a fa pe wala nga le wa fa inga ya tanga foi suma la folima wa la fa ma be vesi ai o longa winga fo la o le a ko ka wa nga wa o i misa ia ka we next door o le council e ko e aro fo kanga kai o fa maria ngai le council e aro fo ave kursi ave ka le fa ko senga ave le fa maria ave ya ko ka wa nga aro lo le ko ko le ia o le ko pole mai dor council lo wa le ale la ko a makan ko kura mai ngai le ia longa winga fo ja e fa mai dor council ka pungi lo fo ya ko o dei ko fa le a onga o dei ka mai fo ia ya wa do ala po fa fian ko fa ile nga me ia awa a pe o le pule ale na o le local council ma ia asa le leina tausi sa o va ai na to telefo your councillors sa malanga tu ia als Filipina ia va pena fo songa William Sio o le to tele yo tato fai pule fa ai tu malo fa lo to fale local councillors i tonore ia o le fa vesinga le va ia ina malepe ai ma masofa ai ia le fale ali o le lakapi au kilani Samoa ia na le lole o le si me sta wo tele ia tau le o silsila ia ai lupo o moli mau ai mo le fia se fulto sanga le la o le tolus fulto sanga e o lava i pepe mea ma whanau la iti o nisi fu ele ato tolo la to malos e toso atu a o la to no fo fata avale vale o a inga e fai eia la to barbecue ma le lau tele o le atu no ma ye ma tutua si o le ala
ai fa yo le saunga le mu tangata wai lenga o sa mo ya nga ia tu mata mata o le tu malo a to la vo o ukilani e o mai ma ngele o to hu pap tu fa solo atu le tu la sifo mai ka mai North Shore le lai tu yo le North Shore the West o la fa fe la o la fa mauti no ma ia I loa le saunga le mu le lona lau fali o lo au mai ai le whaamurianga e le uni la kapi a sa au kilani. E o mai e whaafoe a tātou ta longa ma whaatonu tonu ma lātou lo fali. Ia, I se tau ngofi ai o paumea sa tātou o vei o nai koha foi lea mo le lātou taimi le aso atoa. Ore mea ngā le sa le wala ngonga ya whangongo wa pawanga mea kau ke renga I la furi mo se lako ava pa ma pa umaka longa mo se lako papa kiu mo se lako me e mako e fia ele kapan ele kongi ni kupe ya ngai la furi pe ya ngai mea nga mo wa se lako me ai fa tai mo la e fia la ko ya ngau male ngau le akemi ngewa fa longo Ore ko isi me penga ore se me ai se afu se ava ngai la furi ko fai ko ngol fai ye langa o pius e ka ko ia ide fa pela pius inga pius ka ko miki wasa nga waru o ka sangar council va ai o la furi e ko ngia o la furi e se aro e piki mai o mai ana ko ra ko ka vale e ko fe ala van me mai e aro la ko pensing ai na pauange singa vangoa e ku mai nga ko kongu ale de fare ia ale o Auckland Samoa pai ia mako ava fai mako ave se besi fera ele ona fori e ngo fo se po ki sa pao wa manku ai de sira fori lan ko ro le va la fiaf ya pai nga pa nga me nga ne nga me fa penga e ma wale kongi nga la fori ai de kon kupe e de ngi me kasi ai o ye ya le la ko fa de kongu mai uma o nga ka fa de kongu o foi o la ko kau sami man lako kau mafa lako apa ya le o fasi ngai la fori fango ngoa ke fango ngoa wa le ya tawa o le so sa fa e ma ko karngoanga mangai ko inga fo ya le fiunga ya famina John Mika le sunga pa fenga ya Jonathan de Fali ya pa pe fo yes kamo Francis le ruo wa pe ngai kan kama ko mas ko inga to le fo tu manga e mala nei fo tangata o ma ko mio kan kama ko ko ngore yungi nge ma ko whatever ngai ma ko sa ko finga mai no foi ma ko kala a faia le finga ngai lao ye ai longa ko ye se ka ko wa ngai longa ko ya manga ia mai ai longa e si le ka ko ka ko e fai ka ko fe au ka ko ai nga ka ko mano lo ya ka ko fo ai lo fa pe ge wala se mamaru ka lo fai ya ta le yo ka lo fai lo fionga sa ve le ya ta wa ke misaka ko ye le ai se me wa malu me uma ku ro ke a ve ye le warning ai le I amaka ka misanga e ke sa ngoa kwai dunga de mai ke uma o like a ve ye de apopo ingai I kamaka aro kai mi ro fa nga solo ka ronga ka lo fai wo de se me ka lo fai la bai ka ko kamisanga de aunga mar fa mo sa ai o le lea fa makanki talo fa ve foi ma wala ut fa malulu atuai I la ufoka ya me se foi o wa la mo le mausa mo le mela le la yo no foi atu e ala fiu la vale matangata ia tau ai maama ai tau te le I iai sau tau sao I mene lea lai ona langona foi le momomo le loto langa o le mea na fai I le anganga le lei ma o ngutu foi lea tau talatu le ngutu lea na masa sai lunga le malai lea po fea lava iai ma le microphone ina ia wha tonu folawai a mionga ma mana ia tātou tū maanga I whanua ma mionga wha tau sala ma mionga wha tupu wha tamali ina ia loa tā alo ma vei tātou ona tangata e whasosoana I le atina e o se mea lea la o tātou malolo mai ma ia isi tiute a leo wawa iatu mai o te
tala noa atu le tūlanga lea. O ile tūla I mai fo o le a fionga I le aloli I afe pulea I koki a vei. Ele ai sisi o lo o avea se faa se apa o se tūlanga fo le faa lea ngai le teitainga. Ai, au taltonu lava e tau na toi sila I to tonu ma o ngā to tonu ngā le mu o le administration ai o lupotea. Toi tilo le lātou board of directors ma I lātou o lo o se ei tō whinga o le whaarapuputonga le nei. Ina ia toi sila pe o ha nisi vāanga tau ona tala o le avei o le mawhitanga lea. Ma toi whaatu langai se mau poponga le lei. Wa leo whaalongo ye. E ei ni tamaitai o lo iai tonu o le pulenga lea. And administrators, ele tātou vai tau atua, ele iai ni tamaitai na lo tea ni tō whinga. Nā patino mea oma, ele I tū pāo tane, ia ma tātou o ta malo loa vai atu, ia o tupu mai o le atunu, ta mali ima whale o polo. Les tamaitai, ale o walong tui, les tamaitai la lotonga le nā o lo iai tonu le saufa, inga lea, ale administrators. Ua pei ua fōlinga mai ai, ua toso whaatata, nisi o whai unga, ma pei ua pūlea mai, se tangata ese, to tonu, ele whapela u whātu se whai longa lana. Ai au te manatu, ile mamalu sa iai, sa palu lava I lima o outou, ia outou a fionga, o ta mali I matupu ma whale o poru o sa moa I tonu na mawhitanga lea, sa unoa I le tāu le mele o te whātu ai, pe te le whātu tui na fōi se vai vainga o avatu. Ia le lei, sau whaikeke rawa le kuranga leo e sau kua iei sa vea. Sau popole afo I ke ua vai se siri le kuranga rea, ia ae ui lea. Ia ua leko kasi leko ruangi si e viri mai fo, ma kia foi ua o se kala ia ki o e kuranga lea. Wa uko ke le foi ua viri mai ema mai whasea, mai foi lako ua foi whaikionga I le kuranga lea leo mai o misi loke mea kako yungi. Ia, e kuua le fionga ia pulea I waonga ia, e rea ma sesi o complain, e rea foi sesi o kua ia se mea I le o klang Samoa, po le fionga pulea I le mea o kupukula I mai le skonga I ukia. Nei, ia, wa ave foi lau fau kuanga ia pulea, I le mea kogu a leo e sau goa I gei, langa, o ke le fo ngisi wa mai lako fasea o le ame wa mai fole kenge la konga run ne kamisanga o kirang Samoa e o le malae o ka vivesi ia ka mai ka idea skenge lea ia mangisi fo yo o au fo idea I ka vale ma me ma fa penga ia ke fai ke a fo la ke popole fo ia o ma wa va ma pule ia langa de e mai o le mea lati ai mai o ke langi fo idea ngo wa kulai mai me lea langa o ke mala mai o never fo inga ma fai mai so fo o ke langi e ke o menge e o fo ai o te hu e ye fa ka di kan ngo mai ke laua o fa mai po lea le saunga le mu o la foli e mfain ko o mai ko la foli au dede e le kamisanga o ke langi Samoa ya pero lo la po wa le se ka penanga le fionga pula I ma le komiki fa foia le ka ko kirang Samoa ang u vela u ko lalo ya pula me le de manga o mai o kirangi e fiava ai po le structure de ka ke fanga e fiava ai po ai kanga ka le ko le board e fiava ai po ai administrators le ai if you have IPF afenga run the kamisanga administrator o ke ngi au administrator so fai o mela manga mai o ke rangi si vai o ai kanga ka ia pe lava pe ko fa ma le faukanga ma le o le sirafio kanga ka ko mo po e faia final decisions if you see the Auckland Rugby Union the bangale administrators po le ala ko e ave un malare ke ia mengi ke ia ke lang na fai do la ko decision po le a pe ko mengi la fori pe de ka kaunga yes administrators e fa nga ia fo ia running al kamisanga e kaunga yes administrators ia run kamisanga yengi si running ia pro kalame e o ai ka ko coaches managers
players, ma ole coaches, ma manager, a la ko players. I le ka alo, ula fongo, o me kupu, o me le kupu, o me le ari mai pe a ke ua fa vivesi fa mise rungon malai, o a me la o ye pe a ke ua la fa unga o kula fongo a ko upa. Ba ngala le komiki dia, e lau ke educating ya coaches and managers of all teams. And then the coaches and managers all are ko e kalangoa la ko players. E fa penga la le fasulunga le fa o le kulanga ka ko wa ka longa male ma kulanga ka ko be ye mga mia ka ningi pe la mga mia ko ye Auckland Rugby Union de sida ye ave fo le ripo ke Auckland la wa mingo ia pro ya Auckland Samoa o leva fo inga ka akia la ko pro kalame ia ai lema fa ina ava e ora hufa pea o le ko wa ke le radical kamisanga how can that happen e den fa nga ku ke wa sisira fo ia le yata wa a kupu mai fa la leve o aki kilo mai administrators ngai they all makai makai wa lewa ye le lisio ka ngaka fo le va ka ko ka ko yungi ba ka ngai fo la vanga ngai aki kilo mai o a se le o lenga kamali ima fale porunga ya mese fo yo kupu mai o sa mo la ku mai ku fale ia sa mo yo awa porunga le tu la mai me fa nei tu la ile o tangata ese eo ai tia ye sa mo I e palu a ilo la to fa no ma fa le tonu me le tu la mai okay popole nge ke okupu ma fa la se kengele o le malai o ro fo yo ka ko kenge e di fa ka fiu fia yo wo ye isi fa mai o fa ya si de vave o le kenge fo I mea fo ngade ya popole la ku ranga nga ya wenge I kupu nga me o ya sa fa ke la ta welo ma fo fa una sidi la ele I pito ye la fionga where have we failed at whether it's discipline or whether it's leadership or whether it's the structure e tauna to tanga I sila e wa taua le mele na o le awa wino ia pu le loto le tangata o le fatu ngana o le pulenga o iai ia mai tai mai o le upsa o le avatu o le fionga ia pulea o le uso moni ia I taua le va ai na o se vaenga e avatu o Samoa e masani le tala ma fatu seisi fatu langana mawalunga atu pe atu rai mai di mea whapenei e tatai ai le tau whama le whautanga ia I la tau o lo tutu I matangi olo ia e le whape o tā whaase ai le fionga le alo li ia I malana tau inga ai o na o se o na I o tātou langono o lo whaali ia ma tonu e au ngā se tu alalo e ta oto atu I ona au tafa e malana komiti whafue ma le whaalo alo I lau fionga ma le ata wa ke fa sa wa lo sa wanga fa tai te le lava wa o le mele ye ya le pe o le vanga fa ka ki ya le ka yala o ka ko ke rangi Samoa la ye le structure fa tai ya pule ye lo fa se ya pule le president of Tato you o la ye le structure la ye ala fa nga le fiona pule ai o le mele le kai ka ko wa ka ngaka Pulei doesn't have to come out and fapea. Somebody kako fai me. No. Pipi o ya pulei. Ya fai leo o filfidika ala fionga ya pulei. If you vai pulei o support malango kako kamisanga. O foi o. Ya o lango o kamisanga kako. Kamisanga o clan Samoa. Ai mai sil mai foi ya pulei o lai o ele o aso mo malai mo ku fale ia kala go fa penga fa mo ku o fa la ko ku ya a fia foi le fio me pure ai e foi ya o la ka ara ku ye ia le fio me pure ia o ia kala vo gare o ku ke le ai ngaki ya o le ki siwa o ia o mano lo ko ma ko ya va ko ka va ya ia ka ia mo langa va ya o va
ia le foi le vaenga fa penga le so fuanga mo le olanga fa penga e o mai e o kuisi a mai ngisi le ye le upu foi le pa upa pule skoa aku mai ngisi ko a penga le ia mai le au kau o ko a mai ko mo e nga lue a fio foi a pule ai ko ke nga lue ma fa ka kamisanga e banga o bia pule ai ro ko lang lang o te whaalongo la e fono ia le fionga le Palestine ma le komiti whaafo e se taimi o le afia finei ina ia tau nuu ai i se tūlanga mao popo ia ma whapena fo i ona whai ai ia pou o ni au lape ia po o se taunu unga po o se whai unga o le a o iai o ani whai unga sa masani na whai no vai te mi pe a whai na iai ni incidents whapea sa tu rei mai ma whai ei nai whaasalanga fo i e mo au ai mai se o nu ui e tu rei mai me whapea au a ka kovia wa au ngu malal fanga o au e masangi anga a ko kupu mea e ka ma fai a fo i e so lau pule ma fai se kuranga fo ngale ko fa mangalo ai au ai le ma fai le ma fai ngo umon ka ki ku la fo i la fa salanga i ia a fua ma mare de fa le kongu ia kasi kausanga a fa rua kausanga ia la u kai mia sa i ele i ova kwa ma se rua kausanga kasi kausanga foi ku aku ia ia a whaali ia la ia pūrenga ngā au mga koe la ko ia ere a whainga wa whai whakakainga le kaimi ngā ia fo ia whawhika urin kura i baisi au ia ngā kua koe fo ere kai kasikau sanga e ofa set up la ko yungi i fefo i mangele ia ngā harua la ko ia ngā koe i uma kwai oi i aurere ya ape ka ira ia pasalanga wa ngai ya ane ia pasalanga ia la le ngai fa ia ala fa sa lo ko ai fa de ke foi pa fa de se foi se mangaku mai i le kaimi male wa e ka fa ko wa ngai de uba se de ko bia se ele pa kupe mawa le ya ka wa de ai kupe mawa ke me ka fa wa be mawa ka le kaimi na ka community pe la ba ko kala ke ba ma ki jo ka badi dole o sa o e ke ka ke faiari o ke ka ko kaimi faiari o ba ka fasira fo diva pa fa mi misa ma ia ma fa penge ia ke de ka ko saori ia ke ia de mangaku mai e si de ka ko ia o ga mai ka ko ka polo mo ka ko ki so fangu ya ko ba ko fa ko ya fio wa de mo se va it's a sinafia va vetai o le fa longo tu sa auto fe lo i monsieur tata ma le fio ngai le tu fia le famuina John Mika ya te le fo le sao le nei tamali o le stava to o ia ma le na sa auto fe lo i ma le sunga le whawhenga ia pouli le whale. Wa loa fo yasu e le whi loa ia o le uso ia Francis Ioane. Leilua. Tupola. Le whionga ia tupola warua. Tupola ia. Ma le si la o tātou uso fo. E tō tele o tātou uso. Le uso ia pala. O wheua o ia le sunga ia. Ioe. To tele lava o tātou uso i wawhaia ia nai to ina mātua Langa Jensen o whatavaonga sa i ku kongu ia o whatavaonga ia ma spagare o ia avasi o kako uso reu ba pai rangi longa po langa ia leota e ko kele ia le fio ka pari kele ia pila fatiolofa e ko kele anga i ka ngaka se ko kongol ka ko famo moe sa ye fu ia skamale o Matthew vai mai a makanga so yo kwala e vo kongo ngai me mai ale a makanga la ka usang ele mo fa ye fu ia le stuga ya Schuster Tom Schuster e fiunga ya tu palamo kamali umange makupu sa mo sai ko kongo da makanga o ngai me
ia pangalea ia o le whainga tā. Ia, e te tau o na toe whono le paa mō na vai e vātu le whaafonga. Pe o le upu. E tau o na toe au maite i ta i o au umalava. Ma lātu komiti whaafoe. Whaatasi ai. Tu i nātu sa wali komiti whae. E le vālea. E leo ni tamaiti o lātu marama lama le le i mata upu matu la whono mai a inga. O tua pata tua ma au lape pea o na tu la i mai ni whaalavrave. O la tau la le mo real sa vali ma wha ma mafa. Ia i la tau le tau o tele o le tau si o tu la whono whaavai. Ina ia manuia awa o se mea mata ngā ai o lupo. Le toe se ia i o le kao whirima i le tātou iuni la kapia au kilani. Wa te lelo na sao lua wa lawi loa i le lalolangi. Ma o i foi o i o pūwhangota ia na mawhai o na sapalai atu ai le malusi anga. Mo tātou au tele, e le ngata le manu Samoa. A wa mo wai kon kala tele tō tele o ala ma tapa whanau le tunu i au te tele le lalolangi. Ma mo wai tupe tausi i la tō whanau. Ma o la tō inga i la o whiong. Ma, ia se umala ka programa le ye me leva ke kau fia fai lo ako fo i lo fionga sa vea pe ka karangwa fo pe ni o ke o ngei fo fuanga o me uma sa fai o ngei lava pe ka karangwa vai aso o ke e po no vai aso ko la fai ka ko rugby award rugby award la la ye ko miki ese mai o ke lang Samoa ese mai kamari i fo ba kupu Samoa la running le rugby award le involve ya la kalapu o Kelangi, Auckland, Samoa, all Samoan players that are played in the Auckland competition, all women that are playing rugby, Kongwa o Kelangi ya. Pai skako big rugby award e kufakasi. Kamisanga, kausanga. Pai i fai the rugby award lea. O se mea fai, no iei awole. Ainga ko ofili. Awole ngisi mea fai. A yele rugby award, kusa Samoa, Auckland, Samoa Rugby Award. Ai la vea la kapi juniors ka maki la iki all rugby, anything to do with rugby. I nominate my ala la ko mai role da ye ko mi ke filia ma va ai i a foi i kanga ka mo wanga awards e ko mi ke nga US awards ka mi ke o ma fa nga ma me ka penga le ala ka ma fa ye gisi level runga lolo a ye si me runga ko ngeimea ia pe au ka fo ye fo fi pa fa lo ko be fa pege ia sa o le leila va ma lole i le moe ma le tō whai lo whionga i le tapa au o le ala taua. Ma o le si vaenga tā ua le nā. O le upu le o le inclusive. Yes. Ia mai umai ta ngata. E o i ta maiti wa e nofo ta maiti ma e kaya e ala ka ika ka alo. E ma kongwa. E wawa i mea ua e whai e ta ngata mātutua. Ua whapitoa mo i lātou. Ai ale tā ua o le grassroots level lea a mata mai a tātou whanau. E whaatupu ia ele nāra ngona. A wala alo whatu nei lau whionga a Europatea. A tātou le whaia. Se mea whapea e whaalolo a mau si tia le tūlanga o tātou whanau i tā longa whapea. Le ai masa pālangi e sau whai se mea whapena. Mādi. E tau si e fua tātou. O lai o lātou e mata ma vava ai me manui ai o lātou tangata. Ia ra le ua whaate ia le whaanongolongo atu. Ai o se la ngona fo le nasa ia te au le telo tausanga. Au tilo whanofo ma au tilo pe iai. E o whalai le mele na whai nei le Samoa Sports Hall of Fame. E le tā ua telo le nāmea. Nā tonu e mwhaina graduate atu i le Samoa Sports Award. Ia watu fo i eilo latu wawanoa. E o ai i tonu. Ia ma mawani whaamnianga le Samoa Sports Hall of Fame. Yes. Ai ona o le tātaimi. Watu, malafo atu. O la sau tatanunga. O ani meo le atu lai mai i le mata upule nei. Lenga e momo lo lotu la wawai atu. E tanga tana puele mea. Ai mese wa matua fo ila fali. Ana tui nei la pe o le tala al parmi. Fo le na whaile. Ia
Fe polo e a tila lo pati le na tā le ulu o le leo po le whanu. Ana tātā nei la hoti le me la whai. A le tapai titi le na whai nei le mea. Na o la su enga i ai. Ile lewa atu nei pe whatu a lua vai aso tanu le lomi le nofo mau. Permanent resident. O te le ta ua le ingoa le ta ulanga o te iloa tangata. Ai mana tuala. A o la in convicted ma wha ma wina. Le mōri yanga leo le grievous bodily harm. Le i whaia sit sen. A whaila le application. E iai lea ia ta tau a New Zealand. Ma le tūla whono. E revoke ai le nofo mau. Whaatasi ai ma le application. O le sit seni o tangata New Zealand. Wa iele mea le na. Character reference. Were you convicted of such criminal act I te tonu o New Zealand? Ia le watu laltani. E le mwhaina pepelo o walanga e su e tangata. Ia le whaamaumanga mai le ofiso leo I le mea ta o le vetting. Ia waila I le mawhauwhau o le mele tabai titi. Ia le sa kamakiki ua makua le mawhauwhau. Ia. Tālu sia o le ale mele au o iai. Ia tā talo fo mo le tausu e pule ai. Ia maua sono whiringalo mo fo le tō wha mo le whautautanga. Maua I le lava pale mo sai. Ia ai au malu manongi pe a tala no atu o uso I lea mea ma lea mea. E ta oto iona au tafa. Whai ela na whautanga malana whai unga stay melum. Nai, e rupatea e le whai titia le nganga whaafitai. La whaatu la ua fionga. Whaafitai I lau tō whaatala. So vea, I le ia tau wa whamolmole lava nganga ukoe whaapopo kwa si ka upurea. E le kemi o Averuanga le kai fongo le Auckland Samoa ma ora hura pick club. E whai ia fongo a German si kai o ke langi I masinga kai kasi uma. Ora ma ka upula lenga ave ia wa o lai fesiri ia mai po feme o kore ngai au a le are o ngana. O le are kemi fo ia nga kau vesi fo iska di o fa ku pau ale so angi whainga kou whaia mai a ma kou ngai Samoa. Ta kala mai whai ko kalap. Wa ai kalapu ia laka ia ngai au ia ka kala ko fai ko ai e ko lengi la ko malai wa ku ai e fai la ko fongo fa nga ko kalapu aku fa kau ko pia pa wa me manga mia o singa va ngoa lava o ia ngai ia o ko e ka kala e ko kalapu e a fo e fai ia fongo ma ata te o ko nga au ko kalapu pa ma ko kalapu fo nga ia langa la sa fingau ia wa uma po nga kai bu wa se bado kelang sa mo e la se sin ko follow up le nga me o le me la sa ko ba fainga a faku o kanga ka mai ki ngai mai sa mo e manga mia le educate ka ko manga mia le o ko ngo kala pu ngai e o ha I mai ai because most of the players that are playing it out there nga land alva le sia so mas okay le ko asa ngi mai whakaalo ku sa pere ko rengi la ko whakaalo o le malai au dere le o yeso nga mala mai o ye pera le o mai ngelo mga kureanga o lo sa ngo le ko asa ko rua vai aso ka ngo mo nga ngo fo mau o ko na mela nga le nga ko ma fai ai e ave ko ngo kalapu o ke langi kalapu ngi ngusila ba dilo sa la ko sa nga ya ka ko wa o au ngo ren fanga ape o au ngo o ye puranga makai e lem finga ko vese nga mai au ia a ese roia ia au ngo o vese ia me ko pu o malai au kalapu ma au sa nga le lua au kalapu sa ia ila ka sa nga de Auckland Ridge lava ia male afoi male marist o voice au ngo o masa ia me la nga kom faye de vai ke me mo kalapu o ia faye la ko be wa o ia o tu ia e lua koru kala ia aula ia korengi ai ia la fo ia ma au ngai ka mai ki ko ala korengi o ia vai pe lo inga ngala kala o fai la ko fongo kon kalapu o fa ngala shawa vange de fias me uma va penga a mo se me ka ke kon fai ka ko fi ngau ia me nga le ke ka wa ngau ko o I fo ngisi o ka mari isa ka aro la ka pi nge lai laval ko fa mal ko mai o ia pule ia so sang ia pule vakuro po malama nga sa iya vakuro me sa ko ka ro la kapingi fa soa ia pulai so soangi pulai fa soa le malanda
au nge ka ko ka fiofi wai le ska ko me mo mai ai ko i olo ko lama ma ko wa lo fa mongi a Samoa pa nga me ka no fa nga ai wa ke masangi uma ngai kamari uma le sai lai o ko ro kan Samoa so le van ka ro ngi te o ma mates te o ma friends okay wo ma ko ma wa ya la fa ma ko ko e ma vai va ya le na ko e va ko ai runga ngi foi mangisi. Just go out there and help the player and support the rugby union. Okay, nang Samoa. Yeah, love. Player na is there. So mga umia foi au ia so sangi kami o ia. No wala au mo ka vakua ya nisi wa kamari kongo papengar fingo ka ko bolanga. Samoa leo mai a faftai tele lava savea le ya tawa. Lo fionga le ya tawa faftai tele lava faftai radio Samoa mo pro klame nge fiafi. Faftai tele lava wa yesi au nga pastai ale ese nga fa mole yese uposea ayo lupotea vai e ka wa lo ko ru ba e rupo faku ayo lupotea ya ko le te fa pele ula ale mele o te fa tu le o ma sani foi ta upu lo fionga ayo lupotea yo alo va da paul mela ole a ta vili af pulai ole ta te avano ai paule be langa man tu ole te mi tonu ale fa ile tournament ole sfulu lua mal tai au tau ile afia ia mola so ai na paula o wa vango le kaimi nga le kaimi e ngoi le pia a le la wo fa no langa le la ave ese ai la ve me nei e ave ese mal le senge fo le sa ma sa ni tatu mal tournament tatu no fale ie ia ma faise ma fana se lua ia fa to tatu ta ape ia wala mata tu mane skula ki ma council ia tatu ia o sa tapu le ava to ia ma le fo le na se tatu to fo ia se si fainga fo ia ma fa ma lu i lo ia ma lai ma no fanga le council ia alo fa mai le tua ang le leila o fionga aftai le tali mai mala mo le fa tala ula tu fo i lo fionga wale ia se o ise to fa ma se fa tanga le e mal mala mai nei mea o tu lai mai e pe o lo fionga le tele o tu sanga o lo tu tua mun via tele le nei fiafi alo fa tu mo lo fionga ma le fa tua ya ula o le a felo i fo i le aso tona i wa mo le aso tona i le a felo i fo tato o le sailinga malo le tafatolu o le sitseni o Samoa ono sfuta la le ticket tato felo i ice tato steak i o i le monta o ai lu potea ma le lato komite va fo alo fa tu ya Samoa ma mai lato ya mi se vo le au fanga wenga o tau o le no fanga le malu puipuia le oats o tahuhu ia o tele ia te matina tau ma mawhai ia mawhia i le mana i o le whai ili alofa sa vea kama le e kengi le fo i ngai le oats ia tua te fo i sa vea whawhia o e mama usu se pese ai tātou whenua ia i le astona i nei whasoi fuia la fionga Paso i fuala ia tawa. Ia, soi fuia la fionga ai luputea le nasa boa